Yn y fideo yma, mi wnawn ni edrych ar sut i ddefnyddio theorem Pythagoras i gyfrifo hyd un o ochrau byraf triongl. Felly, gadewch i ni edrych ar y enghraifft yma, lle mae gennym ni driongl ongl sgwar, a da ni'n cael hyd yr sail, 3.2 cm, hyd yr hypotenuse, 6.7 cm, a da ni angen ffeindio yr uchder yn hyn sy'n cael ei labelu efo'r llythyren x. Felly, fel mewn unrhyw gwestiwn ar theorem Pythagoras, be dyn ni angen ei gychwyn ydy sgwario yr hydoedd dyn ni'n gael. Felly 6.7 di sgwario ac yna y 3.2 di sgwario. Nawr, defnyddio cyfrifiannell i wneud hynny. Mae 6.7 wedi i sgwario yn troi allan i fod yn 44.89 ac mae 3.2 di sgwario yn 10.24. Nawr, yn y cwestiwn yma, dyn ni yn gwybod hyd yr hypotenuse. Ac felly, mae hynna'n deud ni fod angen gwneud swm tynnu hefo'r ddau rif yma fan hyn. Felly, peth nesaf dwi am wneud ydy 44.89 tynnu 10.24. Estyn y gyfrifiannell allan yn ôl, mi fyddai wneud 44.89 tynnu 10.24 i gael 34.65. Bron iawn yna nawr, gafo wedi sgwario ar gychwyn y cwestiwn, dwi angen cymryd yr ail isradd ar ddiwedd y cwestiwn. Ail isradd o'r 34.65. Ar y cyfrifiannell, mae'r 34.65 yn y cof nawr, felly wedi ffeindio ail isradd o'r atab yna i gael atab 5.88642561. Nawr, yn talgrynnu hwn, dydyn ni i ddau leidegol, byddai yn trallan i fod yn 5.89 i ddau leidegol. Un peth olaf i ychwanegu, beth yw'r uned y fan hyn? Wel, mesuriadau yn y cwestiwn yw 6.7 cm a 3.2 cm, felly mae'r uchder hefyd yn gorfod bod mewn centimetr. Felly dyma ni un ffordd o ffeindio x, 5.89 cm i ddau leidegol. Mae yna ddull arall hefyd, dwi'n ddangos yn nawr, sef defnyddio theorem Pythagoras yn ei ffurf symbolau, sydd yn cychwyn yn x di sgwario yn hafel i a di sgwario adio b di sgwario. Nawr mae a, b a c yn fan hyn yn cyfeirio at hydoedd ochrau'r triongl. Mae c wastad yn hypotenuse i'r triongl, yr ochr gyferbyn yr ongl sgwar, yn fan hyn y 6.7. Yr a a'r b di unrhyw un o'r ochrau eraill, na i labelu nhw'n a fan hyn, a b yn y gwylod. Nawr, yn y cwestiwn yma, dyn ni eisiau ffeindio hyd a, neu x yn y cwestiwn yma. Felly dwi angen ail drefnu theorem Pythagoras nawr yn ei ffurf symbolau i gychwyn efo a di sgwario. Yn fydde wneud hynna, drwy naill ai tynnu b di sgwario i ffwrdd o bob ochr, neu symud y plus b di sgwario yma ar y ochr dde i fod yn minus b di sgwario ar y ochr chwith. Os dwi'n gwneud hynna, mae theorem Pythagoras yn newid i fod yn a di sgwario yn hafel i c di sgwario tynnu b di sgwario. Ac felly, yn defnyddio pethau sydd gen i yn y cwestiwn yn awr, mae a yn fan hyn yn cael ei label yn x, felly x di sgwario ydy, c di sgwario, sydd yn 6.7 di sgwario, tynnu ffwrdd b di sgwario, sydd yn 3.2 di sgwario. X di sgwario felly, ydy weithio hwn allan ar gyfrifiannell, byddai wneud 6.7 di sgwario, tynnu 3.2 di sgwario. Mae hwnna'n troi allan i fod yn 34.65, sydd yr un fath o be wnaethon ni gael yn y top y fan hyn. X di sgwario ydy hwn, dyn ni eisiau x mewn gwirionedd, felly dyn angen cymryd ail isradd o'r 34.65, a dwi'n gwybod o'r gwaith dwi wedi wneud gynt, bod hwnna i ddau leidegol yn hafel i 5.89 cm. Cyfle nawr ydych chi roi cynnig ar y gwestiynau'r math yma. Estynwch ddarn o bapur allan a chyfrifiannell, rhowch gynnig ar be ydych chi weld ar y sgrin, ac yna pan ydych chi wedi cael cyfle i feddwl amdan atebion eich hun, gewch chi gymharu hynna wedyn hefo'r atebion cywir sydd yn nawr yn cael ei arddangos ar y sgrin. Mae mwy o fideos adolygu ar gael ar ein sianel YouTube Adolygu Mathemateg.
Am y newyddion diweddaraf neu holi cwestiwn, dilynwch ein cyfrif trydar @mathemateg. Neu ewch i'n gwefan www.mathemateg.com am fwy o adnoddau adolygu.